Tsob nroj los yuav ces yog nyob rau puag saum no na. Tsob kuv thaij nej saib no nyob puag saum nej saib nej pom tom tus ceg qhuav qhuav saum no na. Saum tus ceg qhuav qhuav saum no na ces kuv yuav rub nej saib seb. Kuv rub los seb ze ze seb puas pom na. Puag saum no na, saum no na. Tsob no no na, tsob no ces yog ib tsob nroj hais tias kuj yog nroj kim thiab na. Rub ze ze no ces nws pom tsis meej li na. Ze no ces nws pom tsis meej lawm na, saib na nyob ze ze ntawm no xwb tab sis mas rub los ze no ces nws tsis pom lawm vim tias nyob deb heev li na. Nyob no mus rau saud ces nws yuav tau los yog li 10 mev li na. 10 mev deb li ces nws deb dhau lawm ces nws rub los ze ze no ces nws pom tsis meej li na, thiab nws tsis zoo nkauj li. Nej saib na, deb deb li na, kuv rub mus rau puag rau qab na. Puag tim diam na, puag tim no diam na, puag tim no ces rub ces nws pom tsis zoo lawm. Tsob ntoo ces yog puag hauv no tuaj na, puag hauv no tuaj. Puag tuaj ces tuaj puag saum ntoo no ces nej saib ntsuab pem xiab xwb lauj, ntsuab pem xiab li no xwb, ntsuab xiab li no xwb. Ntawm no ces kuj yog ib qho hav zoov me me xwb na, nyob ze ntug teb me me xwb. Ces thiaj muaj ib tsob nroj me no xwb na, yog tias nej leej twg na, nej leej twg nej xav hais tias kom tej hnub kuv xyeej ces kuv coj mus thaij cov hom ntoo loj loj li tsob no na, hom ntoo loj loj li no. Kuv thaij hom ntoo loj loj li no thiab thaij cov nroj ntawm no nej saib na, thiab thaij hav zoov nej saib ces nej sau ntawv rau sab qab na. Nej sau ntawv rau sab qab kuv thiaj paub tias nej nyiam thiab los tsis nyiam thiab. Ces yog nej nyiam ces nej kuj sau ntawv rau hauv qab, kuv muaj sij hawm no kuv rov qab mus thaij, kuv mam rov qab mus thaij dua cov ntoo loj loj li no nej saib dua.